Chenglo dei. Chalo, sir. Aphrangsi, to, kadokave media akorte atum aphan kardom pilo. Nanglitum apor pen nangchetongdun thek apot. Lasi nelitum pini lamthe paklangdun abang ke lalo, nelitum kechengsi nangchethanpo je lake I-CAR. Inglong arat chingrum asong pen nelitum lamthe kapaklang, Karbi Anglong arat aphan. Kopilo kapaklangji pulo tangte, kechengsi abang ke ilitum Karbi. Karbi atum, Karbipi atum. Dei, lasi neli pupo Karbipi atum, parok aso pen kachepachor, lapen ke ning kachedok. Latum aphan abang neli message pi ingtung. Alam kopilo pulo tangte, alam abang lapulo, latum laso aning kachedok lapen kachepachor sitame ington nangpo. Ingtonte pulo tangte, mo aphi nelitum kangsai apot abang alangtum sungdetpo. Lasi labang jate ington nangpo, lapen ke council atum aphanta nelitum laso I-CAR pen a-demand abang ke lalo je, komat Karbipi si kedamtang pen pini arni an keche aso pen chepachorlo. Halatum jongsi Karbipi amen pen patta do pulo tangte laso Karbipi aphan patta pen ingthan nangpo. Jongsi ingthanthe pulo tangte lake council atum klem thekthelo lake. Lapen ke keklem thekthe apotlo pusi pupo. Athe pi apotlo. Inut a-Karbipi jongsi keche aso aphan dokok pute lake Karbi si kalilo. Pulo tangte non ilitum Karbi Anglong, NC Hills, West Karbi Anglong lake Sixth Schedule alongri pinak apot, Sixth Schedule arong katek pen, komat atumsi longle long nangji pulo tangte inglong aso atumsi longle longchot nangji. Patta ta longchot nangpo lasi. Lasi, halaso Karbipi atum, pini arni parok aphan kedo, keche aso aphan kedo atum, patta jongsi dokok pulo tangte thanvek nangpo. Lapen, ilitum Karbi Anglong along, komane Karbi atum jongsi, keche aso aphan, parok aso aphan, longle list pen kipi do pulo tangte, halaso a-Karbi atum sitame, halaso abangphu ta atum sitame, halaso abangpi atum sitame, laso lease agreement abang withdraw nangpo. Withdraw dre pulo tangte, lata nelitum I-CAR pen pangthekpo, nelitum warning pipo latum aphanta. Lapen ke, jongsi alangtum laso agreement along che-withdraw dre pulo tangte, alongle sitame, I-CAR pen nelitumsi cherai dam, cherai dampo, ha komane a-Karbi ahem ave, alongle ave atum aphan nelitum pidetpo. Jongsi che-withdraw dre pulo tangte. La-anlo. Jongsi lata angko che-withdraw thekthelo, khangjang pulo tangte, lake alongle ta ajat ta alangtum chelonglelo lake. Lake nelitumsi pulo. I-CAR pensi pulo. Lasi dolang, non laso I-CAR asong amahang kapathek ke lake nelitum ex cadre sungdet pulo ke dei. Mo pen ta nelitum chingvai chingvailo, I-CAR asong amahang patheklo. Lasi I-CAR lake ex cadre atumlo pulo tangte, nelitum akemang along ta kejongpon do je, ex cadre atum an. Lapen ke song along keklemtang abangphu atum an, kopisi government pen kelong nangji ason, je ason tin along ta cadre atum an, kedo-an a-cadre atum longlap nangji pusi nelitum pulo ke. Lasi, non Karbi Anglong Police alam sitame pangdaklo, council pen kipiji matro bang 200 vet. Bang 200 vet pulo tangte, baki a-cadre atum kopilo keklempo ke ante. Aphrang ma hele ke-ot kopilo. Ali masi udelo atum. Non son police, Karbi Anglong Police sengpo pu avarsai nangli pu jongsi latum aphan avarsai piponpe pulo tangte, komatlo kepipo. Lasi, dak bang 200 kali, ladak bang 2000 sose a-cadre do apot, bang 2000 asose a-cadre atum aphanta Karbi Anglong Police along palutpon nangji pusi nelitum puji. Lapen, song a-accord ateng pen nangkedun, dak airfield punon, solar project punon, ladak ta pini arni abang ke, komat atumsi amen keplengthuplo hadak. Komat atumsi alongle kacherai along apatta aphan ra documents kachepidun arlo ladak. Pudam-et pulo tangte ladak bang 2000 sose a-cadre angbong pen ke bang 100 bak a-cadre atum ta amen kedo ma ave ma. Pulo tangte lake justice kali lake. Lasi nelitum cadre kedo-an aphan ta justice jongsi nangpiji pulo tangte, halahai along ta nelitum inut a-cadre atum ta bat be pin pen nelitum aphan haladak sitame nanglangpon nangji. Son thakthaksi akaprek kaprek ko-an ma facility kedo. Ladak nelitum aphan nanglangponvek nangji. Anke alangtum jongsi song along nangkejapon officers atum jongsi amuk kene cadres lo, amuk kene cadres lo pu chepangthek thekthe pute non nelitum AICA pen cadres do-an nelitum chingrumpo, nelitum aphan nang contact ko, cadres a-list ko-an ma kenangji nelitum pilapo. La ta kenangji pulo tangte. Lasi nelitum ke la son phli alam abangke toklinglo, lapen Karbi Anglong arat ta chinivek nangpo. Lasi neli ruithu le thotlo, Karbipi atum keche aso pen kachepachor abang ington nangpo. Lapen ke laso keche aso atum aphan kedo Karbipi atum patta jongsi dokok pote than serak rak nangpo. Karbi atum list kipi, keche aso aphan list kipi longle list kipi dokok pulo tangte latum ta jate akeprap pen si withdraw nangpo, withdraw dre pulo tangte AICA pensi action enpo. Lalo, lapen ke airfield, solar project, lapen ke Karbi Anglong Police abangke, lake nelitum song alam pina apot, song ahin pen facility nangchipipon nangji adim pina apot, labang sitame nelitum officers atum, ex officers atum ko-an ma kedo, labangke cadres do-an aphan chelangponvek nangji, lapen ke langpon nangpo pusi nelitum pupo. Lapen ke bang 2000 sose a-cadres aphan pipon nangpo, bang 200 kali lata. La-an avelo, kardom. Itu makemang, Inglong akhei aphan si cherap nangji bang. Lake, cukup lake.